Lai le, Kuki le. Tuta inlang hi hotupa Muona infiemna te a ni a, tam takin ei hriet ta a, ṭhalai lem chun ei hriet hne hle a, ei thlalak hai mawi tak taka min hmutir theitu a ni leiin a chunga hin ei lawm bek bek a le, question pakhat zuk indon vak ei tih, hotupa Muon. Vawisuna Gilgal KTP in one day fishing ei huoihawt hi iem a ṭhatna umin i hriet am? A ṭhatna um e. Hieng fishing ei huoihawt hin ṭhalaihai lai lungril inpawna, lungril hmun khat, taksa thil la khawm. Ngei ti hi. Suk ngei. A hun thil ngei ring a. Thlarau lam chau ni lovin maw. A ni. Vela la um ei ni a, hieng thil vel ṭhalai ni bawk le. Hieng thil ring outing ei ti hai activities hi huoihawt zeu zeu chi niin ka hriet a, hi a ṭha in ka hriet khawp el. Aw, i hril umzie tak chu inthuruolna ṭha tak a mi siem pek tina ni chu maw? Inthuruolna ti em a, hi va inthuruol khel a hi lungril hmun khat maw? Aw, aw. Family hmun khat a. Aw. Aw. A hung suk ngei inthuruolna, inunauna, inhriet pawna maw, inhriet intawnna. Hung suk ngei. A ṭha, lawm a um tak zet vawisun mi hung pek a hi, ei thlalak hai khawm mawi tak tak ei hmu ding a nih ti ei lo hriet leiin i chunga lawmthu ei hang hril ni raw se. Ka lawm. Aw le hi, a tam lem hai spot hmar tieng panga um tlangval zawn le ruolhai la hin ring um ten an lo kui ve ṭang ṭang a. Iengzam an man ta ti ruok chu ei hriet thei naw a. Iengzam an man ta zuk indon tak lo ngei ti i. John, iem ei fishing hi lai hin in lo kui char char a nih. Aw, a ni chun iengzam vel am kui dawk tang in ta, average in? Kg 2 chu tling ta naw ding a nih. A mala tiem chun 30 vel chu ning a ta. Aw. A mal mal chun tam tak tina an chu te maw. An naw a le i khela i partner hai kha tu tu am? Hi kan naupa len tak a na. Hi vai chu kan nu. Aw. Pi Hrili. Aw. Kan naupa hming hi i Bungo naw, Bawia. I Bungo. An naw an le, in nu chu ieng im ei fe singin hoi a ti. I mi zuk indon pek vak thei ding. Fishing chungchang hi. In hoi a ti am i mi zuk indon pek ding. Hotunu je. Ngu lai taka na chu, iem ei fishing hi. Inhoi ka ti zawng tak a nih, sun ni tlak khawm um pei ka ti. Aw. Ani chun, iengzam i man ta hrim hrim? Pali. KG 4? KG 4, aw. Aw. Aw, aw, kei hom ka mi zuk surprise a, pali chau mi ti pek le han KG 4 tiin lem ding a ni ni. Acha. Lawm a um hin. La bei fan fan a hi. Tam tak khawm an la hung kui dawk ngei ding a nih. Nunghak Ruthi khawm tu dang ngai lovin hi lai hin ringum takin nga lo kui char char a hi. Iengzam a awk ta zuk indon ei ti. Iengzam Ruth vawisun ei awk ta? Pathum ka awk ta. An le vawisun ei fishing hin hoi ti? Hoi ta lo. I hlawkna nei in in hriet? Acha. Ei fresh hol hol a lo. Acha. Lawm a um tam tak ei ṭhalai nei hlawkpui awr thei ding hung man ro. Ei ṭhalai chairman khawm hi member hai iengzam an man tiin ngaivenin hi a va kan kul tawl mek a. Ama khawm a lungawi tawk hle a, a thil man a hin a man rawn hle a nih ti chu hriet theina um a nih. Hi lai hin hotupa Ruth ei hang hmu a hi refreshment a fak tum lai tak a nih a. Hotupa Ruth. Hoi. Nga kui a hi a hawnin ei fe a, mi tam tak khawm an lo kam ta hlak a kum tin. I nga tam le nga tam nawna deu hi iengtin am a hriet thei dan i mi hril thei ding? Tui kam a hin ei zuk a, ei zun chung veng veng a tui hi ei hang dik a. A kam thang chun an tamna ding hmun ding kha ei hriet. Chuong ang chun nga tamna chu a taste khawm a tui khawm a lo danglam a ni chu maw? Danglam deu chu. Chuong ang chun vawisuna KG 5 i man an ti hi tak tak a khel ni lo a lo ni ti maw? Khel chu an ni met el ding a san chu a chuong met ni ka ring. A chuong met lem a ni. Aw. Ani chun chu i lung a awi tawk am? Ni danga ei kui le chu a tlawm deu ka ta, a la awi naw deu. Aw, ani chun sharing za vel am la awk sa inla in beisei deu? Nuom dan a chu parel ku bu ang ngir veng veng an ta na mai. Share 4 share 5 chu a em hlak a na em a ni ding. Tuta tum hin Pathien thu thu lem chu ning a ta. Ani chun ei tirkohaia innghat a ni deu tina chu maw? Aw, a ni, an ṭawngṭaina khawm kha ei nghak a ni. Ani chun share 10 bek man dingin beiseina la nei ti awn le? Beiseina nei ding. Aw, a ṭha lawm a um e. Share 2 ei hawn a ni hlak. A poi chu. Aw. Lawm el ding maw? Lawm el ding. Pathien a hin lawm el ding. Aw, a ṭha lawm a um. Taima tak le inrim taka thawtuhai chun fa kan hmu hlak a. Bed khawm ring um takin hi a nga kuoi la buoipui char char a. Nga tam tak awk a la tum zing a nih. Lalchawimawi, tuhin a kam mek a. Iem ei fishing hi hlawkna neiin hriet Lalchawimawi? I man ṭha thei zing am? A ka man lem lem, ka man dawn ta lo. Iengzam i man ta? 15 chuong. Man ṭeu ro aw, ket. Te John man ṭeu. Good. Laibung, iengzam i awk ta? Awle, tuta inlang mek hotupa Lalrorel a nih a, tam tak ṭhalaihai chun thil thaw ni khuoa hai an isung vawr a ni hlak leiin ama hi Parel tiin nickname inbukin a um a. Ṭhalaihai fishing ei nei khawmin an nghatna tak a ni leiin question hai Parel hi ṭhalaihai ei fishing nei hi kan innghatna tak a nih ti hi, i ni ti hi i lo inhriet ve am nang le nang? Ani chun a tlangpuiin hi fishing ei nei chang, sharing zai hi mi man. Chu chu a tlawm pawl tak ding a ta maw. A naw a le vawisun ei fishing nei ṭhalaihai ei hlimna tawk in hriet a. A naw le vawisun i nga man laia a lien tak kha nakie khan chanchin kan lo dawng a. Zona dawltu kha a nih an tia kha, kha chu ang lo ma lem chu i lo awk a nih. Ka awk lai point te ko sung ko. Chu chu iengtin am i awk thei a lan le? A pau sung ko kan kan tung ka pau sung ko. Kha kha ni, la hang la chi ngei ti. A troll ta an hi, a troll ta an. Oh, hi hi ni hi. Troll a chin deu deu. Zona dawltu ni an, a hriet, a hotupa Rel an a man chu. A hung troll a chin deu deu, nakie khan chu chu. Hi ti thina hi, chin deu deu. Oh. This much. Okay. Ani chun an le ei fishing hi poimawna i mi hril pek thei ding. Ei fishing hi maw. An hoi khawp el, thaw rawp chi ding a nih. Oh. Ana chu. Ana chu hienga fishing ei rawp in i leng sawt phai el naw ding maw. Leng sawt khawm hi poi pek naw e. Oh. Ani chun chu fishing a ni phawt chun i lung awi tho tina. Fishing. Oh. Ei nuom zawng kha lo ni ve na maw. Oh. Fishing hi. Chulei chun hei thaw rawp ei tih. Oh. Ṭhalaihai khawm ei hlim bawk a hi. Oh. Hei thaw nasa nawk chu. Oh, ni raw se, tam tak man la ei la man ding maw chu. Aw le, aw le. Oh, lawm a um ei, hun hlu tak ei mi pek a. Hi, big fish manna ding. Okay. Big fish. Ka status ding ka man ding. Kui man sa ku thil la. Kha chu, pier naw mi ta maw. ei di hmun ai. Ei sul thu an thei chel na. Fred, vawisun ei fishing hi a hoi ti am? Ka ti khawp el. Ka man tlawm a ti chu. Inhoi ti dan mi zuk hril pek ta la. A boruok hai maw. A ti ngam hmel a. Zak am ti ti. Kan phun naw ni keini chu video hi. A tuin phone vel lung a suk leng a maw. Sep dang ei fishing hi iem i hmu dan? Inhoi ka ti e. Pathien ram sin thaw ang tak tak kan ngai a maw kei khawm. Oh. Ka chin tian thawka fishing hin hoi ti reng reng ka na kei. Oh, i hobby ti nan che maw? Hobby tak ka na, inhoi ka ti khawp el hi thalai pawla ei zuk fe thei hi maw. Oh. An le kg 10 i man tling naw na iengzam a na? A tam e. Vawisun chu ka man rawn rawh naw, kg 1 khawm ka man tling di man. Oh, a ni ngei ti. Man ṭeu rawh aw. Ni raw se hung man ṭeu tum ka ti. Hi lai sak lai met a hi tlangval Manu hai company an lo kam tlet tlet a hi. Aw, khi hotupa Relan pakhat a awk nawk ta e. Nga tei ma, nga tei ma. Tei ma naw sien la chu ka awk naw ding a na, tei ma zar ka awk a ni hi. Nga tha bo ni lo, nga tei ma. Ei hotunu daw hi question pakhat zuk indon ei ti, ringum taka ṭhalai mi lo enkawltu vawisun hi. A min pemsan hnungin hi fishing ei neina mi hung upa lawm a um tak zet a. Hotunu daw hin le fishing ei nei hi iem hlawkna neiin in hriet am? Ka voi khat chelna na, chu chu hlawkna ropui tak a nih. Aw, a ni ngei chu ti. Ta ding chuan chun experience neina ding tina chu maw? Opportunity ṭha tak a ni ka ta dingin. A ni chu nei nei nawk hun pha ta le la ṭhang zawm pei in tum. Pei ka ti, Pathien zara ka dam phawt chun. Aw, a ṭha lawm um, nga hawm tam tak hung man rawh. Aw. Ana hi lai kum hmun khawm um ta naw an ti, ka vai kum hmun. An lang thei a hi. An lang met met a nga tak chu. Nang tina fe ngai lo, hi lai phim kuna mun nu. A An lo ngai naw man ka ta, an um ta hi ta. An awk thiem ve rak lo reng reng. Nga chun lo um kan ni. Na, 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 maw. Ana chun chin reng reng an. An chin taluo phat te ka kam te lo. Ka video lak hi cut um thak lo, pause um thak lo a na hi ka capture sunzawm char char a na. Gilgal Peter ngamantu ropui. Tuhin tuia a chenga Khuga Dam-a nga kam mek a. A man sa hi tam tak an ta a, a bawmin a keng ta naw a, bawm dang a thun a, bawma tuhin a thun bit nawk tep ta. Pu Hrangneikhum. Nga u hung hung. Nga u hung hung. An hung nawn. Kel zil pak pumang koi hin an hoi tho. Ya, bei nawk ta, bei nawk ta. Kelvin is very careful. Where is the fish? Big one. Ngamantu ropui hai an ni a hi. Lien thuk tieng deng ro ti ang deu khan nga an kamna hmun tieng tlawm ni an hriet telin nga man nga tamna tieng ni an hrietna tieng an pan mek. A va tam em em. A va rak rak em. Awk thapa, awk thapa. Awk thapa tu nong sung ta ding. O, tu na awk thapa nong sung ta ding. A sen khu, a sen khu kei ding. E, an chawm dawk pakhat. Le, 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 awk thapa, awk thapa. A awk thapa, ei ro, ei ro. Keng a ti. Wow, nga vawk a um. A bit mu pahni an tang a nih. A va tlum ding. A um naw, harmonium a man naw. Tam ngei naw ni. I suk buk a. Midang an pai tir pei a ni ha. An lo man a. Nga vawk khan a la dam a ni kha, tui a tla kai tiu. Suk ro, suk ro, suk ro, suk ro, suk ro. Chawm dawk ro. In chawm dawk ro. A tam a ni. O, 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 o. A thaw ta, thaw ta. Sa thubur, nga thubur. Nga vawk lo man ve ti maw se pa. A lan per nga vawk kha. A sut ta, thut ta, nga thubur. Ung kuru wan thok khomin hung suk suk thei ni khati. Yau. Ang a va khala dam. Yau, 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 zie tam bak a. O, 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 a man ṭha pa, a man ṭha pa. O, o, o. Bucket la bala saro, bucket la bala saro. Tuhin ngai a nang a ti pai. O. Nute vas khom, khon lei pai per kha. Ala tam ve le.